Heavenly Father, as we stand at the threshold of a new year, we come before you, grounded, honest, and aware of our need for you. You have seen everything this past year held, the progress, the setbacks, the unanswered questions, and the quiet moments where we had to keep going without clarity. Thank you for sustaining us when motivation faded and strength felt limited. As we prepare to enter 2026, we ask for more than excitement or hope alone. We ask for wisdom. We ask that you remove confusion, pride, and fear from our hearts. Teach us to move with intention, not impulsive. Protect our minds from anxiety and our hearts from discouragement. Strengthen our discipline where we've been inconsistent. Heal areas we've ignored. Restore that what has been strained, our faith, our focus, our relationships, and our sense of purpose. Bless the work of our hands and align it with what truly matters. Let our lives reflect integrity, humility, and steady trust in you, not just when things are easy, but when they require endurance. Lord, we step into 2026, aware that we do not control the future, but confident that you do. Please lead us with clarity and your miraculous love. In Jesus' name, Amen. Deur die jare, deur die stryd, het u genade ons gelei. Ons voorgeslag het u vertrou. Hul harte met u hand gebou. Die veld, die berge, see en son, getuig van goedheid wat u doen. Ons kinders leer dit weer vandag. U liefde hou Suid-Afrika vas. Uw goedheid bly oor berg en strand. U seën rus op ons land. Ons harte sing waar ons gaan. Bly Suid-Afrikaans vir altyd aan. Sommige woon op vreemde grond. Harte klop teen tyd se wond. Die taal, die lied, die volksgebed bly altyd in ons siel gesê. So juig ons saam geslag vir geslag. U goedheid het ons sterk gemaak.
oor berg en strand. U seën rus op ons land, ons harte sing waar ons gaan. Bly Suid-Afrikaans vir altyd aan. Van plaas tot stad, van kus tot veld, die trou is oor ons uitgespil. Ons kinders dra dit in hul bloed, die storie van die seën en goed. U goedheid bly oor berg en strand. U seën rus op ons land, ons harte sing waar ons gaan. Bly Suid-Afrika